Oké? 3, 2, 1. Ja! E ta di momento ku Prinses Tesonko a revelá pa nos e logo nobo di Telefon pa Hubentut, ku ta ilustrá un mucha, un hóben, un adolesente. E ta ilustrá hende muhé, hende hòmber. E ta ilustrá un outline blou, e blou ta e kolónan ku pa Fundashon Telefon pa Hubentut ta representá loke ta e derecho di mucha i ku ta representá ku tur e servisionan ku nos ta dunando aki na Aruba, na e isla di Boneiru, na e isla di Saba i na e isla di Sint Eustatius, ku nos ta bezig ta protehé mucha pa ku su derechonan, pa e por disfrutá mas posibel di su derechonan i ku dor di tin su derechonan e por desaroyá su mes mas ku ta posibel i asina aki por sigui su soñonan i ta ken e ker ta den bida mayan. Nou, awe nos a risibí bishita di Prinses Beatrix. Pa nos un honor di mes pasobra e ta un bishita kaminda ku a bin mira kiko tur nos ta hasi for di loke ta e telefon, email, chat. Ku tur dia, for di djaluna te ku djadumingu, ta wòrdu atendí dor di nos mentoranan, tur mucha hóben adolesente di e isla di Aruba primeramente, pero for di aña pasá tambe nos a kuminsá ku e servisio na e muchanan di e isla di Boneiru, Saba i Sint Eustatius. El a skucha tokante di ful esaki, el a keda hopi impreshoná ku e trabou ku ta wòrdu hasí dor di primeramente e mentoranan pa skucha tur e mucha hóben i adolesentenan aki di kiko tur por ta bibando bou di nan. Banda di esei tambe ta tin momento ku nos por a duna esplikashon di kon nos ta zòrg pa pafó di e orario di dos or pa seis or e tardi ku ta telefon, email, chat ku nos por keda duna e servisio. Nos sa ku un problema no ta pasa solamente entre 2 or ku 6 or, pero promé ku esei tambe i despues di esei tambe. No, i nan a splikashon eigenlijk tokante di por ehèmpel tur e lezing, workshop i proyektonan ku nos a duna den skolnan, patvinderij, klupnan deportivo durante di e ora i mainta por ehèmpel. Di un ocho ori mainta te ku un dos ori tardi, nos den tur skol akinan na Aruba ku lezing, workshop i proyektonan. El a informashon di esaki, el a informashon di kiko ta e tema di e proyektonan. Pues esaki ta duna un indikashon tambe di kiko ta bibando bou di nos mucha i nos hóbennan akinan na Aruba. Esei ta mustra bo ku komo organisashon nos no ta sinta wara eindelijk pa e mucha ku e hóben tuma na kontakto, pero nos ta bayendo preventivamente ku e one three one outreach den e skolnan pa ku esaki. Banda di esei tambe hopi kontento di anunsiá nos tabata preparando pa e momento di presentá nos logo nobo. Aña pasá nos hasi un kompetensia di pintura, ocho skol básiko, sinku skol voortgezet onderwijs. Nos a saka primeramente un ganador pa loke ta e muchanan di skol básiko i tambe hóben di voortgezet onderwijs i despues nos a saka un overall winner. E tabata sinti hopi bon pasobra mi work hard riba e pintura so anto ora mi a gana mi tabata hopi happy. Kiko a inspira bo pa e pintura? Well, verschillende kos, mane e blauw tabata inspira mi pa Hopi kos manera bandera di Aruba tin hopi blauw y e black outline tabata manera un bescherming. E overall winner den e kaso aki tabata Sophie Bel Raffini ku a trese un pintura ku ta ilustra loke nos tabata buskando, algu ku ta bai representa e organisashon pa e siguiente 25 añanan. Nos ta kumpliendo 20 di novèmber awo ku ta dia nashonal, internashonal di derecho di mucha, pero nos tambe ta 24 aña pasá ta promé bia ku un mucha lanta telefòn na Aruba. El a primi un treson i el a haña ayudo na telefon. Nou, so nos ta preparando organisatie ku diferente instrumentonan sustainable pa asina aki nos por tei pa 25 aña mas aki na Aruba i tambe na e islanan bes natuurlijk. Ta representando Telefon pa Hubentud pa e prinses di Nederlands dat ke Kio ta un persona hopi spesial. Ku ta bin serka nos, kier sa di nos, pasobra e ta kere ku nos ta nos tin un goede doel. Kiko abo haya mas speshal di ful e evento? Tin e oportunidat di papia ku personalmente ku e prinses pa un pa un rato. Pa nos e tabata un dia sublime, un bishita hopi bunita. Nos logo pa ban bisa e siguiente 25 aña a wòrdu revelá dor di Prinses Beatrix huntu ku Sophie Bell i tambe huntu ku Cesar. Cesar ta hopi di nos jongerenraad. Nos tin un jongerenraad ku ta duna nos konseho komo staf di ki direkshon nos tin ku bai, kiko ta pasando bou di e mucha i e hóbennan. Esei ta banda di e yamada, telefòn, email ku nos por skucha esei. No, nos tin un instrumento èkstra ku ta duna nos e konosimentu ei tambe i nos ta hopi kontentu pa esaki.